Yang kemarin kita sejak yang di Mandar sini kita pernah sparring. Ya, boleh. Cuma memang bulanan bae. Bulanan 500 kalau salah. Cuman kita nak sepakatin lah rutin apa tidak. Ya, iya, awak dia yang galak. Waduh. Ya sudah. Minta gitu. Ya, itu kan 2 kali seminggu main. Iya, di situ tuh sebenarnya kita tidak lagi nak ngepel, kita ini aku pacak pakai performa tuh kan orang nggak ada. Tahlil. Tidak apa-apa, Oke. Kalau main tanyalah karena yang itu mak kocok. Nah, bola yang menang. Iya. Kita tak main profesional sekali ini, kan? Oke. Oke. Sudah, biarlah kameranya. Apa nak belok pindah pula? Pokoknya kita konsisten kecil sikok, otomatis lemah. Lemah aja. Belum lah. Dan silau di situ. Sesuaikan, Mas Fadil. Dua sama. 3-2. 3-6. 97. Out. Tipis nian, oi. Ini kamera, nah. Agak tengok. Dadah, semangat latihan saya ini. 03. Tidak mungkin hilang dia. Habisnya apa belum? Habis, habis. Habis. Tambah, tambah lagi. Tapi kan, kalau pas tadi masih boleh jadi bang. Iya. Enam ya. Enam, sembilan. Lapan. Ayo, Bang. Malu dengan kawan. Berarti emang dua ini. Ya. Duo je.